Hello bayapsong, chwng jotono saimano, lai thangnai 19 September 2022 chini Bai Parmita ni engagement wngwi paikha. Phiyaba bebak lukurokno saimano muchungjago bini husband tamo khlai, bo kamini eba khe bini husband ni title tamo, Reang de, Jamatia de na Debbarma. Phaidi hinkhe chwng tini abono twiwi sukrubwi salainai. Bini husband ni mung kha Benedict Debbarma tei bini kami hinkhe Champaknagar, West Tripura. Phaidi hinkhe chwng tabuk saimalainai bini husband tamo khlai, job na business. Bini husband khe job no khlaio. Customer Service Associate at Concentrix o. Phaidi hinkhe chwng tabuk saimalaiano bini date of birth. Bini date of birth wngkha 26 September 1992. Kha khlaio tabole norok kaham kheno buji mankha hinwi, phiyaba ang o video no khlaiya hinwi tongmani no, phiya norokni comments aswk je kwbang nukha, Parmita Reang ni bini husband boroni, bini title tamo, tei bo tamo job rok khlai tong, abono nugwi ang tei video swnamya tongwi manliya.